Princ Harry rekao je na sudu u Londonu da je izdavač Daily Maila život njegove supruge Meghan učinio apsolutnom mizernošću. Tokom trećeg dana suđenja protiv kompanije Associated Newspapers Limited, vojvoda od Sussexa bio je vidno emotivan i rekao da je čitava sudska borba bila užasno iskustvo za njegovu porodicu. Harry je izjavio da sve što želi jeste izvinjenje i odgovornost za, kako tvrdi, dugogodišnja ozbiljna kršenja privatnosti. Njegova tužba odnosi se na 14 članaka, uglavnom o njegovim vezama pre nego što je upoznao Meghan, posebno o vezi sa bivšom devojkom Chelsea Davy. Rekao je da je zastrašujuće medijsko izveštavanje stvorilo ogroman pritisak i uništilo odnose, navodeći da je Chelsea bila ubeđena da je lovački plen. Harry je također rekao da je objavljivanje detalja o privatnim porodičnim razgovorima nakon fotografije njegove majke princeze Diane bilo izvan svake okrutnosti. Izdavač Daily Maila odbacio je sve optužbe i tvrdi da nije bilo nezakonitog prikupljanja informacija. Suđenje se nastavlja i očekuje se da traje 9 nedelja.